Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji apni khan toh thumbnail para sai kena gusishe. Hoile moi etia Tolvi te ahi kena ase. Tolvi ground. Thik Tolvi ground yate ase. Etu ground laga back side te kobo na. Ground para thing para jaile bi 1 minute. Etu he ase. To location tu enika ase. Tolvi ground laga back side te. Lane 3. Lane 3 para gusibo. To etu ground tu aro etu mati laga area te hoise koile. To boundary tu enika etu phul ahi ase na. Etu para enika aro etu ghas ase na. Eman tak ase de. Ena hoina ifane 120 aro yate para etu post ase na, electric post tu eman tak 60, mane adha bigha ase mati tu. To ahibi, takhan la compound bi sabi, etu full, etu ki koi, foreign grass na ki koi najane. Etu bi ghor ase, etu bi apni khan ghor, etu bhangai kena bi dusra banabo lagile tu parbo, eman dangor ase mati tu, jaga tu. Aro ghor tu takhan ready made banai kena ase, enika ase. Room ekta ase etu, etu room ekta ase. Aro kitchen tu etu ase. Ekta ekta kurina ni room laga size para apni khan dikhai dibo, ahibi. Aro compound tu sabi na, flower khan tu ekdam sundor na. Aro location tu ekdam solid, etu opor te mati fill kuribole nohole enika pani jama etu khan laga kotha tu nai nai. Room ekta etu ase. Etu tu tai khan laga saman ase, tai khan loi jabo. Hoile bi piche te apni khan ki ki apni khan laga hisab para rakhibo parbo koi kena etu bi janai di ase. Compound khan tu apni khan dikhi ase. Etu room ekta ase, etu ama baba la room ase, etu tu bitor te na dikhai dibo. Etu kitchen ase. King size bed koi na moi khan. Etu niche king size kitchen. Aro ekdam bhal para maintain kurina ase. Etu khan bi sabi na, sabole bi sundor na. Apni khan ahibi, saman loi kena fit kuribi aro bohi jabi. Aro ekta surprise, piche te bi eman dangor space ase. Etu moi thik kitchen la last te bohi kena apni khan ke dikhai ase de. Etu para eman tak ase, wall dikhi ase na. Eman tak ase. Etu para utu dikhi ase na. Utu bathroom ase. Etu bathroom la last tak ase mati tu na. To apni khan aro etu back side te bi ghor banabole future te apni khan aro lagise koile yate bi banabo parbo koi kena etu bi janai di ase. Aro pani tu sabi, motor cholai ase tai khan na. Etu well bi banai kena ase koise hoile bi etu tai khan etia tu nocholai kena eni rakhi kena ase. Hoile etia pani tu motor te ase. Hoile bi main tu na, Dimapur te enika jaga pabole bishi tan ase de. Kile kobo de, ama khan na bishi bar tu garden nohole etu ki chutu mutu na sabji khan halibole ghor la back side te eman dangor jaga ase, sabi na we. Enika pata sata nohole bi apni khan ki halibole mon ase, aram se. Aro plus murgi khan ki ki khan palibo koile bi eman bhal jaga ase nohoi. To etia moi kitchen para ulaise aro enika jaga ase middle te. To ifane laga tu etu tu kitchen ase na, to kitchen tu etu ase, moi apni khan ke etia dekha tu. Aro etu majo te corridor ase, etu duita room ifane jai ase na. Ena hoina etu corridor tu hoise koile tu sida jai ase. Aro sabi, moi apni khan ke hodai koi thake na, sabi, moi apni khan ke hodai koi thake ki moi kiman kiman kotha kuri thakile bi, kiman kiman dialogue mari thakile bi, apni khan phone para tu direct payment kuri kena tu kinibole nohoi tu na nohoi. Etu karne moi apni khan ke kobole mon thaka tu contact number tu moi description te di kena ase tai khan laga. To malik ke direct phone kuri lobi. Aro apni khan etia tak rukha nishina asking price tu hoise koile tu 37 lakhs. Hoile bi malik ke log kuribi, jodi apni khan mati pasan hoise koile tu malik para kamti kuri dibo koi ase, negotiable ase etu na, fix nohoi. Aro mane sabi, Dimapur osor te area etu khan bosti Tolvi nohole etu ki ki etu khan hi ekdam manu demand laga jaga ase de. Aro square feet tu moi apni khan ke koi dise, 60 by 120, adha bigha ase. To apni khan ahi kena sabi, location tu moi pura apni khan ke detail di dise. Apni khan ground punchi jabi. Tolvi ground punchi kena etu moi dia la number te phone kuri lobi. Tai khan ahi kena apni khan ke pick kuri lobo. Ghor sai sabi, pasan hoise koile tu apni khan tate para kotha milai lobi koi kena etu bi janai di ase. Aro koa nishina yate apni khan kunba tu hudi thake. Etu apni khan piche te, la piche te etu kagos khan ki ki jamala hoile tu apni risk lobo na nai etu khan? Etu eku jamala nohobo. Etu pura kagos tu A to Z apni khan ke provide kuribo koi kena janai di ase. To etu karne tu chinta nokuribi. To mati khan tu apni khan ke dikhai dise. Aji moi la video tu ete para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de chu. Bye bye.